أعزائي طلبة وطالبات الشهادة الإعدادية، أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات برنامج مدرس على الهواء، الحلقة رقم 24. مساء الخير على كل طلابنا الأعزاء، مساء الخير على كل مدرسي الرياضيات باللغة الفرنسية على مستوى الجمهورية اللي يتابعونا، واللي احنا كالعادة مستنيين كل ملاحظاتهم حتى نرتقي ببرنامج وندنو من الكمال. النهاردة هيكون معنا في ضيافتنا للحلقة الثانية الأستاذة هند عبد العزيز. مساء الخير يا مستر. أخبارك؟ الحمد لله بخير. شرفتينا ومشرفانا كالعاده. ميرسي حضرتك، ميرسي جدا للبرنامج وميرسي لحضرتك جدا. الله يخليك، وحلقه موفقه ان شاء الله. بس قبل ما نخش في الحلقه كده، احنا المفروض احنا عملنا حلقه من اسبوعين مع بعض، ودي كانت تعتبر اول حلقه لحضرتك في البرنامج. اوكي. فكنا عايزين نعرف الصدى بتاعها، وخصوصا ان البرنامج بتاعنا يعتبر بالنسبه للمناهج الاي جي والسات واللغه الفرنسيه يعتبر الاول من نوعه اللي هو بيعالج الامور دي. بالظبط. اتفضلي. بص حضرتك يا مستر، هو عامه بصفه عامه من الاول كده الناس كلها سعيده جدا ان في برامج الفرنسيه بدات تتقدم، المناهج الفرنسيه بدات تتقدم من خلال التلفزيون. بس هم عندهم رساله من خلالي بنوصلها لحضرتك وبنوصلها للوزير بتاعنا. احنا محتاجين المنصه الالكترونيه تبقى باللغه بتاعتنا، اللغه الفرنسيه. اللغه الفرنسيه. ليه؟ احنا مش قليلين، يعني احنا مدارس الفرنسيه مش قليله. صحيح احنا مش بنثبت المدارس الانجليش او المدارس العربي، بس احنا مش قليلين، احنا عندنا ملايين. ملهاش اي منبر اعلامي، مفيش اي منبر اعلامي، والمنصه الالكترونيه عربي او انجلش. طيب احنا نعمل ايه دلوقتي؟ عندنا حلين. يا اما الحل الاول ان احنا نترجم، اوكي، واحنا مستعدين كمدرسين بكل اللغات، بكل اللغات اللي هي الفرنسي مامات وسيونس، اللي احنا نترجم له. جميل. اوكي، يعني متبرعين احنا كلنا كجروب ان احنا نترجم المنصه الالكترونيه. طيب ما عندناش حل سريع دلوقتي، الوزير بس يسمح لنا، يسمح لطلابه ان احنا ممكن نحل بالعربي. ليه؟ لان هو ما عندوش فرصه ثانيه. عندنا المنصه الالكترونيه عربي او انجلش. اوكي. الكتب ما فيش كتب. طب ايه الحل؟ نشوف حل سريع عشان الطلبه دي ما تحسش ان هي مهمشه. هي دخلت مدارس فرنسيه على اساس ان هي داخله حاجه كويسه. طيب المدارس الفرنسيه مش مدارس خاصه بس. احنا عندنا مدارس تجريبي، وعندنا مدارس قوميات زي الليسيه، ومدارس خاصه، يعني احنا عندنا اربع مدارس ثانيه رهبات ورهبان. اوكي، فاحنا عندنا اربع انواع مدارس الفرنسيه، دول كلهم ليهم المفروض يكون ليهم وضع في وزاره التربيه والتعليم، وليهم حل بالنسبه للمنهج بتاعه. ده بس اللي احنا بنطلبه من خلال برنامج حضرتك والقناه هنا، اللي احنا نشوف حل للموضوع ده. الحل ده احنا بندي حلين. عايزين نترجم، الوزير مثلا قال لنا ان احنا الترجمه هتبقى غاليه شويه، لا احنا مستعدين متبرعين جروب كامل نترجم. اوكي، هنرفع بس كل ده على المنصه. تمام. حل سريع اللي هو فكره ان احنا ندي فرصه للطلبه ان هي بس السنه دي بس نحل بالعربي. اوكي، كحل مؤقت. بس واتمنى ان صوتي يوصل عشان دي رساله جايه من كل ال هو كخطوه اولى احنا يعتبر بنحل جزء من الموضوع ده من خلال البرنامج بتاعنا. احنا بنستضيف بعض المدرسين في المناهج الانجليزيه والامريكيه والفرنسيه. محتاجين فرنسيه اكتر شويه. هنحاول نوسع القاعده شويه، وده يعتبر نداء لكل البرامج التعليميه اللي بتبث برامج تعليميه، يعني هي برضه تحاول تهتم بالموضوع وتسير على نفس النهج اللي الموضوع ده باسرع سرعه، عشان فعلا الطلبه بدات تحس ان هي مهمشه، ان هي ما لهاش دور، خلاص مش عارفين يعملوا ايه. فاحنا بنحاول نساعدهم، هم طلابنا برضه ويهمنا مصلحتهم. تمام. والدليل ان احنا عندنا اوائل من ثانويه عامه مدارس فرنسيه. فده اكبر دليل ان هم عاوزين يسعوا للتفوق، مش بس منهج طبيعي او عادي، لا احنا بنسعى للتفوق. تمام. فعشان نساعدهم ان هم يكملوا في المسيره دي، فالرجاء ان احنا ندي لهم الفرصه، نهيئ لهم الجو ان هو يكملوا المسيره دي. جميل. بالتوفيق يا استاذه هند، واتمنى لك حلقه موفقه ان شاء الله باذن الله. اتفضلي يا فندم. Aujourd'hui, on va prendre géométrie analytique. Géométrie analytique, c'est une branche de maths. Alors, on va commencer par prendre géométrie analytique. Allez, ensemble. Géométrie analytique. Alors, la première leçon dans la géométrie analytique, c'est la distance entre deux points. C'est une leçon très facile, on va le faire ensemble. D'accord? Alors, distance entre deux points. Alors, dans les années passées, on a appris déjà que la distance entre deux points, c'est quoi? C'est pas la mesure, c'est centimètre ou mètre ou n'importe quoi. Mais aujourd'hui, on va faire entre deux points. Entre deux points, on va avoir
par exemple, ça c'est point, ça c'est point A, et ça c'est point B. Ici, il y a par exemple 2 et 3, ici 4 et 5. Alors, le point ici, il a X, il a Y. On a X et on a Y. Le X, c'est quoi? C'est numéro 1. Ça, c'est X, 1. Et le deuxième, c'est Y, 1. Ça, c'est une imagination. Ça, c'est X, 1 et ça, c'est Y, 1. Dans le deuxième point, on va avoir quoi? Même chose. X, 2 et Y, 2. Alors, on a A, 2 et 3, B, 4 et 5. Maintenant, on va voir. 2, ça c'est X1, 3, Y1. Et bien, on va continuer avec le même exemple. Notre loi dit quoi? Si je veux la distance entre A et B, je veux ici la distance entre A et B. Qu'est-ce qu'on va voir? Ça c'est la première loi avec nous. La distance entre deux points. On va avoir la première loi avec nous. Faites attention. Voilà, ça c'est racine. Ça c'est racine. Dans, sous le parenthèse, on va écrire quoi? X2 moins X1. Tout ça, c'est au carré. X2 moins X1. Tout ça au carré. Plus Y2 moins Y1, même chose au carré. Alors, distance entre deux points, si on a deux points, ça c'est notre loi. X2 moins X1, tout ça au carré, c'est très important d'être au carré. Y2 moins Y1, tout ça au carré. D'accord? On va prendre un exemple maintenant. Si on a A, 2 et 5, B, moins 4, moins 3. Ça, c'est un exemple avec nous. Regardez avec moi. Ça, on a déjà dit que ça, c'est X, n'est-ce pas? Ça, c'est X1. Voilà, ça, c'est X1. Et ça, c'est Y1. B, ça, c'est Y, pardon, ça, c'est X2. Et ça, c'est Y2. Allez, on va faire cet exemple ensemble. On va faire cet exemple ensemble. C'est quoi? Si je veux la distance AB. Distance A et B. On va imaginer comme ça. Voilà. Racine. On commence par quoi? X2. Voilà X2. Moins 4. D'accord? Et après, moins X1, moins 2. Tout ça au carré. Alors, une autre fois, X2 moins X1. Alors, cela veut dire que moins 4, moins 2. Tout ça au carré. Plus Y2. C'est combien Y2? C'est moins 3. Alors, c'est moins 3. Moins tout ça aussi au carré. Alors, une autre fois, on a X1, Y1, ça c'est le premier point. X2, Y2, ça c'est le deuxième point. Si je vais faire la différence, le contraire, ça va, ça marche. Pas de problème. Alors, moins 4, moins 2, tout ça c'est au carré. Plus moins 3 et moins ça, tout ça au carré. Allez, ensemble, on va faire ça. On va garder la racine. Faites attention, on garde la racine avec nous. Moins 4 et moins 2, donc combien? C'est moins 6. Tout ça au carré. Le carré, c'est très important pour moi. Le carré ici, c'est très important pour moi pour négliger le moins. D'accord? Plus, moins 8, tout ça aussi au carré. Cela veut dire combien? Moins 6 au carré, donc combien? Donne 36.
موان 6 او كاري دون موان 6 سي جي 6 ici ça va donner aussi moins 36 alors le carré va négliger le moins d'accord plus moins 8 au carré ça c'est 64 36 plus 64 cela me va vous donner 100 alors racine de 100 c'est 10 10 10 quoi on a dit que ça c'est une distance entre deux points alors ni centimètre ni mètre ça c'est 10 unité de longueur. Faites attention de ça. Alors ça c'est unité de longueur. 10 ici, ni avec centimètre, ni avec le mètre. Ça c'est unité de longueur. D'accord? On va aller ensemble ici pour dire quelque chose. Ici on a fait distance entre deux points, A et B. Maintenant, on veut savoir si on a triangle. On va imaginer qu'on a un triangle. Ça, c'est triangle quoi? Isocèle. Ça, c'est triangle quoi? Isocèle. Alors, on va imaginer que ça, c'est triangle isocèle. Si je veux prouver que c'est un triangle isocèle, qu'est-ce qu'on va faire? On doit avoir A et B, la distance ici est égale à la distance ici. Une autre fois, je veux prouver que c'est un angle triangle isocèle. Qu'est-ce qu'on va faire? On va prouver que AB, la distance AB, égale à la distance AC. Une autre fois, si je... Ça, c'est triangle équilatéral. Triangle équilatéral. Alors, on doit prouver que B, C, D, tous sont égaux. Alors, avec la même méthode ici, on va faire ici. Si je veux savoir que c'est un triangle isocèle, alors on doit avoir la distance AB est égale à la distance AC. Ici, dans le triangle équilatéral, je veux prouver que c'est un triangle équilatéral. Alors, B, C doit être égal à CD égale DA. Maintenant, on va avoir exemple. Alors, on va avoir exemple avec nous maintenant pour prouver. C'est isocèle ou équilatéral. On va savoir maintenant ensemble. Numéro 1, on va prendre la distance entre A et B. Alors, distance AB. On va respecter la règle qu'on a déjà fait ici. On va savoir la distance entre A et B. A et B. On va respecter la règle qu'on a déjà écrite ici. Alors, ça c'est A et ça c'est B. D'accord? Alors, où est X2? Voilà X2. C'est moins 1. X1. Voilà, ça c'est X1. Moins 2. D'accord? Alors, X1. Ça, c'est x2 et ça, c'est x1. Moins 1 et moins 2. Plus 4 moins 8. 4 moins 8. Alors, distance entre A et B, racine x2 moins x1 plus y2 moins y1. On a oublié quelque chose? Oui, on a oublié quelque chose. On doit avoir le carré ici et le carré ici. Faites attention, on doit avoir le carré ici et le carré ici. On va continuer ensemble pour savoir un triangle isocèle ou équilatéral. Moins 1 et moins 2 va donner moins 3 au carré plus 4 moins 8 va donner moins 4. Moins 3 au carré, c'est combien? Alors, on a dit que le 2... Parce que c'est une puissance paire, va négliger le moins. Moins 3 fois moins 3, ça là va me donner 9. Moins 4 au carré,
سلافة مودني ساز. Alors, 9 plus 16 égale racine 25 égale 5. 5 est quoi? On a déjà écrit ici. 5 unités de longueur. 5 unités de longueur. Alors, maintenant, on a pris le premier point. Ça, c'est A avec B. Maintenant, on va voir B avec C. Allez, ici, on peut avoir distance ici comme ça. B avec C. Maintenant, ici, B, C. Ça va être X1, Y1. Et ça va être X2, Y2. Ici, on a changé. Maintenant, on a changé. B avec C. B avec C. Alors, X2, voilà, ça c'est X2, c'est 3 moins X1. X1, faites attention, ça c'est moins 1. Alors, moins, moins 1 et tout ça au carré. Notre fois, X2 moins X1. Alors, cela veut dire ce que 3 moins moins 1 plus Y2 moins Y1, ça c'est facile. Ça c'est 1 moins 4, tout ça au carré. Alors, 3 moins moins 1, cela va me donner 4. Parce que moins et moins donnent plus. Alors, 3 plus 1, les deux ensemble ici, va me donner plus. 3 plus 1 donne 4. Alors, c'est 4 au carré. Faites attention de ça. Ça, c'est moins, moins. Les deux ensemble donnent plus. D'accord? 4 au carré plus 1 moins 4, c'est moins 3 au carré. 4 au carré, c'est 16 plus 9. Même chose, égale 25 égale 5 unités de longueur. Unités de longueur. Alors, jusqu'à maintenant, on a 5 unités de longueur et 5 unités de longueur. Alors, AB est égal à BC. Ça va, AB est égal à BC. Mais on doit savoir, AC sont égaux, oui ou non? A et C. Parce que A avec C va décider. C'est un angle isocèle ou c'est un angle équilatéral. Alors, on va le faire ici ensemble pour décider. Ça, c'est triangle isocèle ou triangle équilatéral. Faites attention, on va prendre ce point avec ce point. Voilà, pour ne pas confuser entre les deux. On va prendre ça avec ça maintenant. A avec C. Alors, ici va être X1. C'est fini, ça c'est fini. On va négliger le B. On ne veut pas le B maintenant. On veut A avec C. X1, Y1. Alors, A avec C. On va respecter la loi. La loi dit quoi? X2 moins X1. Alors, c'est 3 moins 2. Tout ça au carré. On va avoir A avec C. Alors, c'est 3 moins 2. D'accord? Tout ça au carré. Plus Y2 moins Y1. Y2 concerne le C moins Y1. Alors, c'est 1 moins 8 au carré. Continuez. Pour avoir le résultat. Alors, 3 moins 2, c'est 1 au carré, plus 1 moins 8, c'est combien? C'est 7. Ensemble ici, voilà, ça c'est 7 au carré. Comme ça, on marche l'étape ensemble. On a fait la racine. Différence entre les abscisses, différence entre les ordonnées, tout ça au carré.
un au carré donne 1 plus 7 au carré donne 49. Alors, le résultat va être racine 50. Racine 50, quoi? Unité de longueur. Unité de longueur. Alors, comme ça, on a vu quoi? Que ça, c'est sont égaux. Alors, AB égale BC. AB égale AC. Ça va. Mais B, AC, c'est comment? C'est 50, racine 50. Alors, c'est différent. D'accord? Alors, c'est racine 50. Alors, cela veut dire quoi? Ici, tout ça veut dire que c'est un triangle est isocèle. Tout ça veut dire que c'est un triangle isocèle. Alors, puisqu'on a deux sont égaux et le troisième c'est différent, alors ça c'est triangle isocèle. D'accord? Puisqu'on a deux sont égaux et le troisième c'est différent, alors c'est un triangle isocèle. D'accord? Allez avec moi ici. C'est une question de l'examen. Ce que je fais maintenant, c'est une question qui vient à chaque examen, chaque année. Chaque année, on doit avoir cette question. On va prendre un autre exemple. Alors, ça, c'est exemple 1 et ça, c'est exemple 2. Exemple 2, pour être sûr qu'à chaque fois qu'on fait la différence, prendre la distance entre deux points, on doit savoir c'est quel genre de triangle. Par rapport à ses côtés. Quel genre par rapport à ses côtés? On a isocèle ici, équilatéral ici. Alors ça, par rapport à ses côtés. Par rapport à ses côtés. Faites attention de ça. Parce qu'on confuse par rapport à ses côtés et par rapport à ses angles. Alors, par rapport à ces côtés, on a isocèle équilatéral et bien sûr, on a quelconque. Mais maintenant, on ne veut pas ça. On veut isocèle et équilatéral seulement. Alors, on va aller ici, exemple 2, pour faire la même chose, différence. On voit quoi? Que ici, dans le point, on a 2 racines 3. Ça va pour moi, pas de problème. Si tu as point avec 2 racines 3 ou tu as racine dans le point, ça marche, pas de problème. Et on va marcher avec les mêmes étapes ici. Numéro 1, AB. Bien sûr, c'est distance. Parce qu'on parle tout ça dans la distance. On parle dans la distance. A et B. Racine B, voilà, ça c'est X, 2, moins 6, au carré. Voilà B et voilà A. Alors, X2 moins X1. X2 moins X1. Tout ça au carré. Plus Y2 moins Y1 pas de problème si on a ici 0 et 0 c'est un point. Alors puisqu'il y a 0 et 0 pas de problème pour nous ici. D'accord? Alors 2 moins 6 au carré plus 0 moins 0 au carré. On va continuer ici. 2 moins 6 ça, ça me donne moins 4 au carré plus bien sûr, 0 moins 0, c'est 0 au carré. Moins 4 au carré va donner 16. Plus 0, c'est fini, ça marche. Alors, racine 16, c'est 4. 4 quoi? 4 quoi? Parce que si
on oublie d'écrire l'unité de longueur, on va perdre demi-point. On va perdre demi-point. Si tu as oublié d'écrire l'unité de longueur, tu vas perdre demi-point. Alors, on doit avoir l'unité de longueur. C'est fini. D'accord? Maintenant, on va prendre le point B avec le point C. BC, racine. Voilà, regardez avec moi. 4 moins 2. 4 moins 2 au carré plus 2 racine 3 moins 0 au carré. 4 moins 2 va me donner 2. D'accord? 4 moins 2 va me donner 2. Plus 2 moins 2 racine 3 va me donner 2 racine 3, tout ça au carré. Alors, même chose, on va avoir ici racine 16, 2 au carré, avec 2 racine 3 au carré va me donner racine 16, alors c'est 4 unités, etc. Unité de longueur, unité de longueur. La dernière point, on va prendre A avec C. Ça, c'est la dernière point. On va prendre A avec C. A avec C. Parce que A avec C, c'est le dernier point qui décide. C'est quel genre de triangle. A avec C, c'est le dernier point qui décide. C'est quel genre de triangle. Alors, voilà. Pour ne pas confuser. On a A avec C, ça c'est le dernier point. On va faire la comp entre les deux. 4 moins 6. 4 moins 6 au carré plus 2 racine 3 moins 0. 2 racine 3 moins 0, tout ça au carré. 4 moins 6, cela va me donner moins 2. Et le carré va négliger le moins, parce qu'on ne peut pas avoir distance avec moins. Si le résultat avec moins, tout ça va être faux. On ne peut pas avoir résultat avec moins. Plus 2 racine 3 au carré va me donner racine 16 égale 4 unités de longueur. Ce qu'on voit ici, que ça c'est 4, ça, c'est 4. Ça, c'est 4. Alors, toutes les distances sont égaux. Toutes les distances sont égaux. Alors, cela veut dire quoi? Puisque toutes les distances sont égaux, alors on a triangle équilatéral. Puisque toutes les distances sont égaux, on a triangle équilatéral. Alors, ça, c'est triangle équilatéral. Maintenant, triangle isocèle. On a deux points sont égaux et le troisième, c'est différent. Ici, triangle équilatéral, on a les trois points sont égaux. Alors maintenant, on a fait comparaison entre les triangles isocèle et équilatéral. Allez, ensemble, on va voir une autre chose. Ce que je vais dire maintenant, c'est une question aussi dans l'examen. Qu'est-ce que ça veut dire aligner? Qu'est-ce que ça veut dire des points alignés? Les points alignés. Les points alignés, cela veut dire que ce sont sous la même ligne. Les points alignés, cela veut dire que si j'ai A, B, C, tout sur la même ligne. Qui décide ça? Si j'ai le plus grand distance, j'ai le plus grand distance égale les deux petits, somme des deux petits. Petite distance avec petite distance. Une autre fois. Comment je peux savoir que ce sont des points
aligné. Comment je peux savoir que ce sont des points alignés? Si je veux la somme le plus grand égale la somme des deux petites distances. Une autre fois, je veux savoir que les points sont alignés. Alors, le plus grand distance, pardon, c'est la plus grande, c'est féminin, égale petite distance plus petite distance. Maintenant, on va voir exemple pour être plus facile pour vous. Maintenant, on a notre exemple pour savoir comment on fait les points alignés. Comment être sûr ou prouver que ce sont des points alignés. Il m'a demandé A, B, C. Ce sont alignés, oui ou non? Les trois points sont alignés, oui ou non? Alors, aligné veut dire que ce sont dans la même ligne. Aligné veut dire que ce sont dans la même ligne. Alors, on va prendre le point A avec B. A, B. Bien sûr, le mot distance est avec nous. Le mot distance, ça marche avec nous dans tout l'exercice. On va prendre A avec B. Alors, maintenant, on a la loi, c'est fini. X2 moins X1 au carré plus Y2 moins Y1 au carré. Tout ça sous la racine. Tout ça, c'est sous la racine. Alors, 2 moins 1 au carré plus 2 moins 1 au carré. Racine. 2 moins 1 va me donner 1 au carré. 2 moins 1 va me donner 1 au carré. Alors, le résultat va être racine 2. Alors, quand j'ai fait A avec B, le résultat va me donner racine 2. D'accord? B, C. Gardez le point distance. Maintenant, on va savoir B, C. Tout ça pour prouver que ce sont dans la même ligne. A, B, C. On va faire la même chose ici. B avec C. 3, voilà, X2 moins X1 moins 2 au carré plus 3 moins 2 au carré. Ça va me donner 1 au carré plus 1 au carré égale racine 2. Jusqu'à maintenant, ça c'est racine 2 et ça c'est racine 2. D'accord? On va aller dans le troisième point, c'est A avec C. Troisième point avec nous, c'est A avec C. Pour savoir, la troisième point va me dire quoi? Maintenant, on veut savoir, la troisième point va me dire 3. A, C. A avec C. Trois moins un plus trois moins un. Carré et le carré. On va respecter le carré ici, le carré ici. Maintenant, trois moins un c'est deux au carré plus deux au carré. Tout ça va me donner 2 racine 2. Alors, AB égale racine 2. Et A et BC égale racine 2. Et AC égale 2 racine 2. Alors, ce qu'on veut voir, si je fais racine 2 plus racine 2, la somme, voilà, la somme racine 2 plus racine 2 va me donner 2 racine 2. Une autre fois, si je fais la somme du premier point avec deuxième point, racine 2 plus racine 2 va me donner 2 racine 2. Alors, 2 racine 2, c'est quoi? C'est le troisième point avec nous. D'accord? Alors, racine 2 plus racine 2, il y a 1 ici. Parce que, pour voir, ici, il y a 1, mais on ne voit pas et on n'écrit pas.
Ici, on a un, on n'en voit pas. Un et un. Ici, dans les racines, on a un ici et un ici. Un plus un, c'est deux. Et bien sûr, on garde les racines avec nous. Alors, deux racines, deux. Donne la réponse ici, A, C. Alors, les points alignés. On doit avoir somme de petite distance plus somme de deuxième distance dans la grande. Voilà le premier, le petit, plus l'autre petit va me donner les grands. D'accord? La distance entre deux points, on utilise dans tout la géométrie. On a pris quoi? On a pris les points alignés pour prouver que ce sont des points alignés. On a prouvé que c'est un triangle isocèle ou triangle équilatéral. Maintenant, on va prendre des côtés avec signes de géométrie avec quatre côtés. On a quoi? On a carré. On a rectangle. On a losange et on a parallélépipède. Ce sont les dessins qui ont quatre côtés. Voilà, ça c'est carré. Ça c'est rectangle. Ça c'est losange. Et à la fin, on a parallélépipède. Maintenant, on a le carré ici pour savoir la distance entre le carré. On va faire A, B, C et D. Si A, B égale B, C, pardon, égale B, C, égale C, D, égale D, A. Alors, si on a ça sont égaux, alors qu'est-ce qu'on va faire? On va prendre la distance A, B. On va prendre la distance BC, on va prendre la distance CD, et on va prendre la distance CDA. Si ça sont égaux, les trois sont égaux. Si les quatre comme ça sont égaux, cela ne va pas dire que c'est un carré. On doit être sûr que AC aussi, les diagonales sont égaux. On doit être sûr que AC égale B, D. Les diagonales. Ça va? Alors, pour être sûr que c'est un carré, alors AC doit être égal à B, D. Cela seulement n'assure pas que c'est un carré. Cela seulement n'affirme pas que c'est un carré. Peut-être que c'est un losange. Parce que dans le losange aussi, on a ça, est égal à ça, est égal à ça. Alors, ce parti montre que c'est un losange ou carré. Pour être sûr que c'est un carré, on doit faire les diagonales, distance des diagonales. On doit prendre AC, on doit prendre BD. D'accord? Le dernier point avec nous ici, rectangle et parallélépipède. On va voir quoi? X. Y égale, voilà ça, est égal à ça. L, Z. Ça, c'est le dernier point avec nous. X, Y égale L, Z. X, Y égale L, Z. L'autre côté, X, L égale Y, Z. X, L, pardon, c'est X, L égale Y, Z. On doit trouver les diagonales. X
زد إيجال إجريك إل. سافا؟ Alors, ça c'est la dernière partie qu'on peut prendre aujourd'hui. C'est le carré. Pour être sûr que c'est un carré, on doit avoir la distance de AB, BC, CD, DA. Tout ça doit être égaux. Tout ça doit être égaux. Seulement, non, pas seulement. On doit avoir aussi les diagonales. On doit être sûr que les diagonales sont égaux. D'accord? Même chose, on va le faire avec les rectangles. X. L est égal Y, Z. L'autre point, X, Y égale L, Z. Seulement, non, on doit avoir aussi que les diagonales sont égaux. Pourquoi? Parce que le carré avec le losange ont les mêmes côtés. Et le rectangle avec le parallélépipède, ils ont chaque deux côtés sont égaux. Chaque deux côtés sont égaux. Alors, qui dit que c'est un carré ou losange, les diagonales. Qui dit que c'est un rectangle ou parallélépipède, c'est les diagonales aussi. D'accord? Alors ça c'est le dernier point avec nous. Maintenant, et merci pour vous un peu. Je veux dire quelque chose pour mes élèves. Okay, have a seat. أحسنت يا أستاذة هند. شوف لو عايزة تعملي ريفيجن سريع على موضوع الحلقة النهاردة مع طلابك قبل ما يختي. Leçon aujourd'hui, ce n'est pas une leçon difficile. Leçon aujourd'hui, on peut avoir deux ou trois questions dans l'examen. Si vous apprenez cette question, cette leçon, à chaque fois vous faites des applications, des exercices, cela va être très facile pour vous. La leçon aujourd'hui, c'est géométrie analytique. Alors, c'est notre branche dans les maths. Et merci pour vous. ممكن بس أأكد على النقطة اللي احنا اتكلمنا عليها مستر أحمد. اتفضلي. النقطة بتاعت المنصة الإلكترونية بتاعتنا. احنا بس من خلال المنصة الإلكترونية دي بنقول إن احنا كطلبة مدارس فرنسية عندنا استعداد نساعد بعض، عندنا استعداد نبقى موجودين لأن احنا أوريدي موجودين، احنا مش عدد قليل، عاوزين نبقى نكمل المسيرة صح مع بعض. بمعنى إن أي مدرس عنده تجربة في ان هو يترجم هيكون معانا، اي مدرس حابب يكون معانا هيكون معانا، بس محتاجين دعم من الوزارة بس كده. تمام. طيب بالنسبة للطلبة بعد الحلقة اللي فاتت المفروض جالي عدة رسائل على الواتساب. تمام. بيسألوا عن أسئلة بالنسبة لخصوص المنهج، فيا ريت التليفون بتاع حضرتك اللي على الشاشة عليه الواتساب. موجود عليه الواتساب. أي حد لو أي وسيلة بالنسبة للتواصل حاولي توضحي بالنسبة لل أي حد عنده بتاعته. أي كيستيون فور موا ممكن نحاول نبعتها على الواتساب. أنا موجودة على طول، مفيش أي مشكلة، هنرد على أي مسألة موجودة، حد يسأل فيها من أي أي محافظة. في ناس بتحط الكيستيون بس مش واضحة، ابعتي لي ليسون واضحة، كيستيون واضحة، وإحنا هنرد عليها. مش هنتأخر خالص في الرد على طول، إحنا عندنا استعداد نساعد كل الناس، مفيش أي مشكلة. نبعت بس الرسالة على الواتساب، أوكي، وأنا هرد عليها في الوقت المناسب. الاسئله تيجي لك بشكل واضح. لان في اسئله ساعات بتيجي مثلا احمد بشكل مش واضح، يعني تحط النقطه بس مش موضحه. تمام. طب الحلقه دي والحلقه اللي فاتت احنا المفروض شرحنا حاجات للشهاده الاعداديه. احنا خدنا اجزاء. بمعنى ان احنا في المره اللي فاتت خدنا جزء الجبر اللي هو الجبر. اوكي، المره دي حبينا ننوع شويه، خدنا الجيومتري اناليتيك اللي هي الهندسه التحليليه. فاحنا حاولنا كل مره بندخل في يونيتي جديده عشان نفتح مدارك الطلبه بتوعنا ان في كذا برانش، كل برانش بدايته لما تتبني صح احنا بنكمل معاها صح. تمام. فهو اللي مطلوب منهم بس ان احنا بعد كل لسان يبداوا يعملوا اكزرسيس، يحلوا كتير، مفيش اي مشكله. احنا مشكلتنا بس ان الطالب بياخد اللسان وخلاص، احنا ما نقولش ناخد اللسان وخلاص. لا، احنا ناخد اللسان ونبدا نحل عليها كويس جدا. نبدا نسال كتير عشان نشوف اي حاجه تركات في ممكن تبقى فاهم اللسان كويس بس مش بتحل كتير، فاهم اللسان كويس بس ماشي على استامبا السهله. لا، مش عايزين استامبا السهله، احنا عايزين كل الدرجات في اللسان. بمعنى في السهل جدا، في المتوسط، في التدريجي. يعني تدريجي. طب لو جه لحضرتك اي اسئله باي مرحله ثانيه، مش شرط ثالثه اعدادي، اي مرحله ثانيه انا موجوده برضه، ما فيش اي مشكله، متاح ان حضرتك ترد عليهم. اي حد حابب يبعت لي من اي مرحله اي سؤال، اي اسئله في المنهج من عندها من اول بريمير لغايه سكوندير، انا موجوده، ما فيش اي مشكله. الواتساب بتاعي بيستقبل اي حاجه، كل المراحل الدراسيه بتاعتنا، وان شاء الله خير باذن الله، ونتمنى ان
نبقى في تقدم اكتر ان شاء الله مع حضرتك باذن الله. اي رسائل اخيره للطلبه بتاعتك قبل ما نختم؟ الرساله الاخيره ما تخافوش خالص من تخزين في بريباراتوار، ما تخافوش منها خالص، سنه حلوه وسنه كويسه وبنكمل لنا السيكل بريباراتوار كله، احنا مش داخلين على حاجه صعبه، بالعكس الاكزامين بيجي سهل جدا، بيجي موجود من الليف سكولير، مش بيجي حاجات واو زي ما احنا الناس بتقول لنا، لا هو بيجي من الليف سكولير. سنه ثالثه اعدادي بتيجي من المنهج الدراسي بتاعنا، مفيش اسئله غريبه، احنا بس محتاجين نتدرب كتير. الاسئله دي اللي بيحطها يعني طبعا الاسئله بتيجي من الخارج ولا اوريدي؟ لا موجوده من المنهج الدراسي بتاعنا مش من الخارج، فاحنا بنقول يا جماعه اتدربوا. اقصد الادارات التعليميه اللي عندنا هنا هي اللي بتحط الامتحان ولا الامتحان بيجي من بره؟ ما عندنا لا ادارات تعليميه هي بتحط امتحان، احنا تبع الوزاره يعني احنا والله احنا كلنا تبع الوزاره، مدارسنا الفرنسيه دي كلها تبع الوزاره تحت يعني تحت بند الوزاره، فعشان كده بنحتاج دعم من الوزاره في الجزء ده. احنا موجودين اوكي وامتحاناتنا بتيجي من عندهم، فمحتاجين تساعدونا. الطلبه بتوع ثالثه اعدادي دلوقتي بقى عندهم تخوف من المرحله اللي جايه، فبنقول لهم ان شاء الله ان شاء الله الوزير باذن الله هيسمعنا، وان شاء الله رسالتنا هتوصل اللي احنا هنترجم المنصه باذن الله بمساعدتنا ومساعده بقيه المدرسين، الاقسام كلها مستعده تساعد. مدرسين المات على مستوى مراحل هتساعد، مدرسين السيونس كمان هتساعد ما عندهمش مشكله، مدرسين الفرنسيه عندهم استعداد يساعد. جميل. بس احنا محتاجين فرصه مش اكتر. تمام. بس ان شاء الله الفرصه موجوده، واحنا بدانا يعتبر من خلال البرنامج الحمد بتاعنا، الحمد لله احنا بدانا. كل البرامج التعليميه اللي موجوده في ان شاء الله في مصر تتبنى الموضوع وتحاول توفر الخدمه التعليميه لمعظم الطلبه على مستوى الجمهوريه بحيث تبقى متاحه بشكل كويس. تمام. شرفتينا يا استاذه هند، ونتمنى نشوفك في حلقات قادمه ان شاء الله. وبالتوفيق ليكي لحضرتك ومستنيين استضافه حضرتك دايما. التوفيق ليكي وكل طلابنا الاعزاء. شكرا جدا. شكرا.